proszę zobaczyć ruchy geparda. Owce oczu bije jaty niczym z grzechotnika. 6 wspaniałych. Jaka w nich drzemie energia, wybuchnie. Kurde. Zgotują nam tu elektryzujące widoki. Sorry. Bang! Mamy to. Świetna atmosfera, humory dopisują. Dzięki naszym komentatorom czujemy się jak na prawdziwym meczu. Wspierani jesteśmy przez fantastyczną ekipę elektroinstalatorów. Działo się tutaj, a kuchnię, jak zobaczycie, to naprawdę to inna kuchnia niż ta każdego z nas, ta domowa. I pani Gessler też inna. A chciałem jeszcze dodać, że moja ulubiona liczba to 221. Z wielkim bólem serca muszę się przed wami tutaj wszystkimi przyznać, że ja już niestety od 10 lat nie skręcam. Korzystam tylko i wyłącznie z szybko złączek firmy Wago. Jest mi z tym bardzo dobrze. Dołączyłem do zespołu Wago. Nasza taktyka na ten mecz jest zawarta w 3 punktach. Bezpieczeństwo, precyzja i złączki z serii 221. Tak się teraz łączy. Ja nie wiedziałem, że w kontaktach, instalacji, w złączkach, przyłączkach, kablach może być tyle napięcia, to znaczy wiedziałem, ale tego napięcia emocjonalnego, tego napięcia związanego z grą aktorską, a przede wszystkim z panem Tomkiem Śmochem. Zostałem zaproszony do drużyny Wago jako elektroinstalator i wspólnie z kolegami nagrywamy dla was film i już niedługo zobaczycie efekty. Czyli my przeszkadzaliśmy, proszę Państwa, ale to człowiek sukcesu, kapitan drużyny sukcesu. Bawimy się świetnie, naprawdę atmosfera jest super, wszyscy koledzy są naprawdę przysympatyczni i pamiętajcie, dobra rada na koniec, nigdy nie skręcajcie przewodów. Pozdrawiam. Kazali wejść, siedzieć, nie ruszać się, bo coś spadnie, coś się zepsuje. O, przepraszam, jeszcze raz. Pan Tomek z kolei był na bieżąco z wszystkimi wydarzeniami sportowymi. Dręka na pulsie, jak skaczą, to skaczą. Jak wszystko pan wiedział i na bieżąco relacje mieliśmy. Dzisiaj to jest świetna promocja dla mnie, także dla całej ekipy Wago. Fajna przygoda, już chcę zobaczyć efekty, co nas tutaj spotkało we Wrocławiu. Zapraszam. Jestem tutaj jako elektromonter. Na co dzień też się zajmuję elektryką. Jest bardzo, bardzo fajna atmosfera. Jest miło, elegancko. Pozdrawiam wszystkich. Niestety nie mogę ci wiele dać, więc ci po prostu bardzo serdecznie podziękuję. Jeszcze rękę. A, przepraszam.